väga hästi, olen mulle on meeldinud olla Espoos ja muidugi on IFK mu koduklubi ja kasvatajaklubi, et selles mõttes otsus oli raske, aga ma olen nagu väga hästi Espoos see aasta saanud mängida palju mänguaega ja olen ka õnnestunud resultatiivselt, et selles mõttes kõik on läinud väga hästi. No, meil pole nii palju pingeid kui IFK, et seal fännid tahavad, et mäng võidetakse teatud stiiliga, et peab olema kas 5-0 ja see ka ei aita vahepeal, et peab olema teatud stiilis vähe kaklust ja võiks siukest mäng müramist seal, et selles mõttes pluss on pingetu. Mu roll ongi võib-olla natuke kaitsta ka meie meeskonna kaaslasi ja vahepeal, kui on vaja teha nii-öelda piiri peal natuke midagi, siis ma olen valmis seda tegema ja ehk neid karistusminuteid tuleb ka hetkel ainult nimega. No ma arvan, et kui me playoffidesse saame, siis mis iganes on võimalik, et me peame lihtsalt siin veel kuu aega, poolteist kuud suutma hästi mängida, et sinna playoffidesse saada ja siis kui sinna pääseme, et ma arvan, et siis kõik on võimalik ka miks mitte kullani minna. Ma ei saa Eesti koondises mängida, kuna ma olen siin Soome noortekoondises mänginud ja Soome liigas nii-öelda, et ma peaksin siis minu arust, mida ma olen aru saanud, mängima Eesti liigas mingi võrra ja see ei tule hetkel küll nagu ei ole minu jaoks õige kohtus.